Mi faalano waɗude o vidéo ɗo, mi adresse o militant ɓe UFDG ɓen, sympathisant e militant UFDG ɓen. Parce que en yi'i ɗe balɗe ɗo ko woni e feƴƴude kon ka réseaux sociaux ji, hakkunde maɓɓe e Agi. Agi ko hombo? Ɗum ko o blogueur jo yennanaynooɗo ɓe ɗo Mamadi Doumbouya. O blogueur jo mo annduɗon, ko kanko kala information wonɗo yaltude ɗo hari e saa'i. Ko information ji ɗi o woni ɗaɓɓande on ɗin. En anndaa ko hombo woni mo e haalande. O gooto anndaa ko honto ɗi woni e iwrude. O ara o longina ɗum militant et sympathisant de l'UFDG et peuple de Guinée on. Haa o menasa, o heɓi o problème makko Sénégal ɗo. Hiɗon anndi mi neeɓii yewtugol ka réseaux sociaux ji ɗo. Mi yewtay ɗo souvent e yimɓe, mi waɗay kadi vidéo ji. Mi inni, mi ndaari, mi tawi enen yimɓe men ɓen, yimɓe men ɓen, ɓe mari complexe d'infériorité. Complexe d'infériorité on ko honto o woni? Ko si tawi onon mo mo on yewtii on, onon mo mo on si jooɗike yewtii on, on nanataa, on jaɓataa. Ko si tawi goɗɗo goo mo wowlataa Pular, mo anndi ɗon naa ka leñol mon tawa, si o arii, si o wowlanii on, no wonani on important ɓuri ko mo mon haalanta on kon. Go'o go'o, si mo mon haalanii on, ko yo on yennu mo taw, yennidon mo e mawɓe makko ɓen. Parce que min, miɗo hooli, hara ko min wowlunoo ko Agi le King haali ɗoo ko, Hajja Halimatu Jallo, maa Sellu Dalen. Hannde, hoyre nden fof mi heɓayno. Si ko Pullo Fuuta wowlunoo ko Agi le King haali, woni e haalde ɗoo kon, hoyre nden fof o heɓayno nde. Awa, respect, teddungal, ko onon watta ɗum e hoore mon. On neeɓaama antubeede, on neeɓaama ɗayneede, on neeɓaama jufinneede ka réseaux sociaux ji ɗo. Mi neeɓii wolde ɗo fii Madik Sans Frontières. Bus hino anndi ɗum. Yimɓe inni mi wonu contre Madik. Min mi wonaa contre Madik. Min ko on ko tan Alpha Condé. Min Madik Sans Frontières ko ari ko ɓaggagol e mon. Fii o heɓi popularité. Ɓe inni non, non, kanko mo suusi reedu ɓay o yehii Lagine. Kono nde o yahunoo Lagine o arti, o négociano sortie makko on, liberté makko on, o artaano tun o fanki, o inni o wolta fii politique. Ko nde Alpha Condé itta, o fuɗɗii woltugol seeɗa. Fii Mandiang Sidibé kadi, exactement ko non kadi feƴƴiri. Ƴettuɗon mo ɗoo, bambuɗon mo, townuɗon mo ɗoo, wattuɗon mo ɗoo, c'est-à-dire ko wa nelaaɗo. Teddungal ngal tawi ko haa ɗon. Hannde honto Mandiang Sidibé woni? On wayrondiriino, jokkino laawol makko. Ça veut dire ko combat makko on kan kadi, ko combat yolo mo yalam. Ka Agi le King o mo yi'uɗon, mi wolan non ɗo neeɓi, mi inni on, min beru suivayɓe lan ɓen, hay si ɓe ɗuuɗaa. Mi wolantaa ɓe ko ɓe faalaa nande kon. Lan anndi non militant ɓe, sympathisant ɓe UFDG no nder ton, parmi mes abonnés. Mi wolantaa ɓen ɗon non ko ɓe faalaa nande kon, nde sifa ko Agi en watta kon. Parce que lan anndi bus e maɓɓe no monétise page ji ɗin. Bus e maɓɓe no faalaa popularité. Hiɓe anndire si ɓe ɓay popularité, ko onon marɓe majorité on ka élection ji, ka voix, si waɗaama ɗo jooni kartal, tawata ko onon remportata, ko onon ɓe arta ɓe ɓaggora, ɓe wolna on ko faalɗon nande kon. Hannde kon to yaltitoyi, goonga on feeñi. On mo wono ɗon inndude ko numéro 1 des blogueurs ici. Hannde on yii ko yaltani on ɗo. Paykun goo kadi no jokki ɗo waɗay ko musique inte kun Ouz King. Kun kadi kun ruuliray on ɗo wa farine. Wa ko bireedi lappetee ka farine. Kun paykun kadi o huuway on ɗo ko lutta filleede. Parce que onon, bus e mon nde, hiɗon mari on complexe ɗon. Ko bee goɗɗo goo iwa to, to non on ɗon teddinon mo, ƴawnon fii makko, fii yo mantan on Sellu Dalen Jallo e Hajja Halimatu Dalen Jallo. Mi neeɓii wowlangol on ɗo, min responsabilité ko ɓen ɗon, ɓe blogueur ɓe innitirɓe UFDG, wano on, wano Agi. Kala ko yalti ka wowli ka réseaux sociaux ɗo, si parti politique on yaltaali contredise, yeddi, inni o alaa wowlude au nom du parti politique de l'UFDG, haray kon redevable. Parce que fii honɗum on haɗaali mo? Information ji ko wonno e wolde ɗon, ittande mo ka Charles White, haa ari ko Mamadi Doumbouya ɗo. Haa ko attaque ɗo Mamadi Doumbouya e régime o, haa ko attaque ɗo Ousmane Gawal. Pardon, yaafee lan. Haa ko watti attaque ɗon ɗo Bah Oury. Gooto e mon haɗaali. Pourtant himo wolde au nom du parti. Mi inni on rente, min ni wattanee yila. Politique, mi inni ko hakkil waɗetee, ko neeru neeru. Ta goɗɗo yaltu yenna au nom du parti, on tuuninay woni innde image parti on. On ɗaɓɓanay hoore mon woni ayɓe. Mi yalti, mi inni on kadi. Ɗum non kadi maree mo to ɗon, ko ɗon kadi yaltoyta. Mi inni coalition mon on, onon e RPG. Ko janfa o sakkitoroyta. Parce que RPG haa hannde ɓe yiɗaali Cellou Dalein. RPG haa hannde faalaaka UFDG. Woɓɓe inniranno ko politique, wo ko fii waɗugol coalition fii ittugol Doumbouya. Min hiɗon ɗayti. Goɗɗo no jogii pinka, hino wondi e institution ji ɗin international, no wondi e France, no wondi e Amérique, no wondi e panafricain ɓe ɓen. Innon on, onon parti ittaaɗo, RPG, no waawi artude ka pouvoir, ɓen no waawi artude ka pouvoir, maa ɓe ƴetta, ɓe walla on henndu ɗon pouvoir. Min ni combatugol Mamadi Doumbouya, yennugol mo ka réseaux sociaux, arugol waɗa ɗo vidéo ji, yenna Mamadi Doumbouya, min ni c'est pas une bonne idée. Min ni waɗee doy. Yimɓe ɗen ni, non, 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 an kadi men anndaa si tawi na CNRD on jonnu ma mbuuɗi. Yimɓe no ko ɗum jaabinoo lan. Min ni c'est pas une bonne lecture politique. Suivayɓe lan ɓen hino anndi, parce qu'ils sont témoins. Mi neeɓii wowlude ɗum. Min ni accee arugol yenna. Politique ɗon waawi waɗde combat politique. Mais wata on daro, diffamon, yennon, inventon piiji ko alaa. Ko wona e wareede kon ko goonga, ɗen fof ɗen suti. Mais mi inni wona enen tun, ko enen tun wona e wareede majoritairement, kono wona enen tun woni parti politique la Guinée. Parti politique ji buy hannde no la Guinée. Kono so on wattanaali la, ɓe innay onon arɗo wo ɗon opposé e makko, arɗo wo onon on combatay mo. Mi darii mi inni on goɗɗo waawataa ittude goɗɗo e pouvoir, janngo janngo yahon jogondiron e on ɗon. Wonon neene gooto onon e on ɗon, haɓɓitoɗon ittuɗo mo ka pouvoir on, ƴettay laamu ngun jonna on. Parce que mo anndi kanko tigi haray il est en danger. Ñande o ƴetti ngun laamu o jonni on wo, on sokay mo, sokiɗon mo e famille ji makko ɗin. Mamadi Doumbouya feertaa, watta ɗum. Mi inni, o lanci suudu Cellou Dalein ndin, Cellou Dalein. O wowli fii Air Guinée, ko goonga. Min ni Cellou Dalein si no faalaa yawde exil, yo yaw exil. Kono watto ɓe daro ɓe aka système o hono laamu oya ngun. Oya ko paykun ɗoo ni hannde. O si faalaama confisquer le pouvoir, o confisquer mo jam waalo tallo. Alpha Condé du ko civil jo. Alpha Condé ko civil jo. O ƴetti pouvoir o confisqué ɗo. Fus ko waawɗen waɗde alaa. Na o militaire jo ɗo, ɓeɓe mi yi'i ɗo. Blogueur jo jotto ɗo yenna ɗo. Ma yaltugo fero kaaƴe ittata o ɗo. Min ni ko négocier e makko. Ah non, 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 mon frère, quitte là-bas. Mamadi Doumbouya, il est illégitime. Ha, ko 6 mois men jonni mo. Haray o potti ka pouvoir. Doole on alaa. Feere alaa. Jamaa on yiɗaa on parce que on haalpulaar. Ɗin ɗon piiji fof on rentaaɗi. Si ko kartal lamminayno, hayno Cellou Dalein laaminoke la Guinée neeɓi, wonaa hannde. Foppu hino anndi ɗum ɗon. Jooni non ko stratégie ɗin changetee. Min ni soit waɗee alternance ji ka parti politique. Ɓay ɗan renti leader jon yimɓe no woni contre makko haa feƴƴiti. Fii au moins ta parti on yano. Fii au moins yo paykoy koy kadi heɓu chance dirijugol parti on. Ɓe inni mi non, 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 non. Alpha Condé waɗi combien d'années no waɗude politique? Alpha Condé ko condamnaaɗo hono à contumace. À contumace. O immi o dogi o ari o jooɗi combien d'années mo jooɗi leyɗe porte ɗo? On o anndaa Guinée. Il connaît pas la Guinée. Ɓe inni mi non, non, ɗon kadi na solution. Min ni ɓe ok, mi wonaa ƴettangol on solution fii UFDG on mi haalde. Ko mi inni yon accu yimɓe ɓen utilisugol parti mon on. Ɓe ara ɓe yenna au nom de votre parti, tuuninay innde parti mon on. Bonnay relation makko hakkunde makko e laamiiɓe ɓen. Ɓurtay créer de njanɗingol fossé on. Jooni oo ɗoo, il est jeune. Hiɗo o renti Idriss Déby Itno Tchad. Français ɓe walli mo o jooɗike. Oo ɗoo jooni si nanngii pouvoir on jogike mo. Franchement, ko honɗum hara yimɓe waawi waɗude? Wondanen goonga. On anndi on jaɓataa kadi goonga. Si ko mo mon yewti on goonga, on jaɓataa. Ko on yaltu attaque on mo. Ɓe wonduɗon ɗoo hannde, Damaro, maree moƴƴa mantoɗon. Damaro fils. Dartunooɗo ɗoo inna Cellou Dalein ko boulanger de Labé. Maa ko apatride. Genre wonaa mo Guinéen, naa Guinéenjo, wo pullo naa Guinéen. Wo ko français de Labé. Hannde ko on kañum kadi yaha ton partage non. Ko on yaha ton commenta non. Ah, mon frère, tu as raison. Ko wowluɗaa o ko goonga. Kanko e Benito Macenta. O wonɗo Amérique. RPG jo 100% anti-pulaarjo. Wonnooɓe ɗoo encourageude paykoy men koy ka action ware. Tawata haa hannde justice wowlaaka fii mum. Wonnooɓe encourageude yo soori ɓe yaltu, yaha naata haa ka quartier ji, piya fayɓe men, lanca magasin ji men, sunna otooje men, ɓe lanci hay geseeli men ɗin Conakry. Ko on tuma ɗum ɗon acci? Ko on tuma ɗum ɗon acci? Ko nde oo ɗoo honno Alpha Condé renversa geseeli fulɓe acca, mi sikki ɗoo ɗuytiti honno sunnegol Basse-Côte ka, ko Koya e Kindiya e ko waytata non. Ma cuuɗi yimɓe acca lancagol. Ko honɗum woni oya waɗano ɗoo honno laba, oya, o Cheikh Afan, kanko e bande makko on, ɓe minta ɗoo Labe Sanji. Ko honɗum ɓe waɗaano ɗoo tan Alpha Condé? Ka ɗum ɗon fof non o yeggitiino ɗum ɗon jooni. Ɓay tun Benito en e Damaro en no woora nden ko faalɗon nande ko. Musiɓɓe UFDG, wattanee hakkil. Ta goɗɗo aru utilisa on, ton wonu ɓargal. Woto on wonu tremplin, hara ko yimɓe ko aru ɓaggoo e mon fii yo heɓu popularité, maa yo heɓu innde. Cellule de communication mon on, organisez mo, ɗaɓɓee des blog, ɗuma ɓe tawata say ko bee tun utilise on blogueur ɓe ɓen. Parce que mi ndaari mi tawi hannde onon blogueur ɓe no mari voix, no mari haala, ɓuri cellule de communication. Cellule de communication UFDG on si yewti, blogueur ji on yewti, ko blogueur ji on yewti kon ɓurta feƴƴude. C'est hallucinant. C'est hallucinant. Ko onon doit corriger ɗum. Leader jo mon on acca yahugol affiche ɗo e n'importe qui. Leader jo mon on e ɓeyngu makko, ɗum ko Hajja Halimatu, acca yahugol affiche dagol e n'importe qui. Min ko onon mi yi'i parti politique, tawa leader jo mon on woni accessible haa feƴƴiti. Onon mo yiɗon wono tirude e Cellou Dalein photo. Mo yiɗon wono tirude e Hajja Halimatu Dalein photo. Lance oya honno, Sidia Touré, na o mari ɓeyngu. Haa hannde on yi'i photo ɓeyngu makko réseaux sociaux. Alpha Condé hoore mum, o ex femme makko ɗo, Jene Kaba, o feƴƴinɗo. Hiɗon yiida ono tirɗo e photoji kanko e blogueur ɓe. Ko onon jonta hoore mon respect. Wonaa ɗum woni moƴƴugol, na yahugol inna kañum expose to e leƴƴi ɗi maha, fii yo ɓe yiɗu on. Woto on ɗaɓɓu gooto yo yiɗu on. Ɗaɓɓee respectegol, waɗee combat mon on dignement. Mi yi'i woɓɓe no jeeja ɗo Agile King, ɓe haɓɓiti o accitataa. Ɓe haɓɓiti o yahat. Agile King ko hombo? Ko onon jonni mo valeur. Agile King wonaa fus. O janngaa, o heɗaaki. Ko onon créé mo. On ƴetti mo non, on waɗi mo star, on waɗi mo neɗɗo toowuɗo. No waɗino ɗon kadi Madik non, ko mi wolni on ɗo kon. On yiɗaa non ngoy goonga. No waɗi ɗon kadi Madik. No ƴettino ɗon kadi Madik, townirɗon mo ni. Haa waɗɗon mo ɗo ko hammuɗaa ko Madik, Madik. Haa ƴettuɗon debbo pullo labaaɗo okkuɗon mo. O yilti, o sooɗi e teteki pullo Fuuta fof. Parce que yiino sortiji makko ɗin ga, ga, ɗin ga. Donc, ko onon woni waɗde piiji goo haa e pullo Fuuta yawe Lagine. On yaafoto lan, no wonaa manque gol on respect, mais c'est la vérité. Trop, c'est trop. Ko onon daroto, daro yenna leader jo pullo Fuuta. Fii mo tawti système on. Ɗii ethnie ji ɗo fop, yimɓe maɓɓe ɓe no tawti ka système ton. Wondunooɓe Alpha Condé ɓen, hannde ɓurɓe ɓen no wonde e CNRD ɗo. Men, men yi'ataa maninkaaɓe no jooɗii no yenna ɓen. Forestier ɓe bus hannde no wareede ɗo. Officier ɓe forestier ɓe bus no wareede ɗo. Bus e maɓɓe no wondi e CNRD on ɗo. Men yi'ataa forestier ɓe no waɗa vidéo ji yenna ɓen. Sosoɓe ɓen kadi woni wano woniri non. Kono ko onon tun jooɗoto, si pullo Fuuta ɓattike tun, hay Black M ɗo mi yi'i ɓay ɓe inni womo yaade Labe, mi yi'i yimɓe no waɗi vidéo ji no yenna Black M. No dari e yennugo Black M. Onon pullo Fuuta na yo tawte ka système de. Kala tawtuɗo ka système ko étranger, ko ɗuma ko traître, ko yenneteeɗo. Tawa non ko yimɓe kadi jananɓe utilisata on, ara wona takko mon, wallitoo on yennugol, difama, waddindira on e laamu ngun, créana jamaa men on problème. Tawata woɓɓe goo na hay ka parti politique mon woni. Yimɓe bus hannde ɗo no perdude piiji mum, magasin ji mum, no payko mum no wareede, hara qui n'ont rien à voir avec la politique. Fii honɗum? Fii tun ko ɓe Haalpulaar. Fii honɗum? Fii tun ko Fulɓe. Hiɗon faamude? Wata gooto aru hannde kadi utilisa on, salee ɗum. Accee heɓugol on complexe ɗon. Si mo mon kadi yewti on, so on tawi ko goonga, acceptee goonga on, jaɓee goonga on. Mi neeɓii on haalande, mi inni goɗɗo na yo ndaaru ko haalanta on kon, ko welta on kon. Onon kadi ɓay ɗon, ɓe innay ɗon mari hakkil, hiɗen mari hakkil. Jooni miijitee, comparon ko haalta kon e réalité on ko honno woniri. Ko honto goonga on woni? Ko honɗum nafata on? Mi neeɓii on wowlande ɗum ɗo. Min no on coalition mon on e RPG. C'était pas une très bonne chose. AJ en ɗo fof yaltino Bamba, hino woola, hino pompa, no woola piiji. Parce que ɓe anndi ko ɗum faalɗon nande. Ɓe monétise page maɓɓe ɗin. Hiɓe faalaa heɓugol plus de popularité, continue kadi reñugol. Ɗon faamude, himo anndi ko onon woni fii makko, ko onon ƴawni mo haa ko hewti ko hewti ɗo. Sinaa onon ko fus, ɓe blogueur ɓe ɗo, ɓe ton ɗo fop hannde, si ɓe wowlaali fii UFDG, haray ko ɓe fus. Ɓe ɓe yoton ɗo yimayɓe ɗo fop, kala mo ɓattaaki UFDG fayda haray ko fus. Yimɓe no faami ɗum. Woton accu parti mon o wona parti njulorteeɗo. Sinaa ɗum gorko wi'eteeɗo wano Agi, gorko mo nawna, mo belsa, on waawataa innugol ko parti on doit mo entretenude fii yo aro wowlana ɓe. Au nom de quoi? Ko parti on doit arde wowlana on, yoɓude mo. O waawataa gollude. Gorko a yahay golla, conviction ji ma politique ɗin assumaa ɗi. Ko ɗum wasi min, min ko oya mi hooli ɗo Foniké Menguè ko activiste jo Guinée. Hetti kon fof ko intérêt ɗaɓɓi, woni ɗaɓɓude. Sinaa visibilité o ko monétise e page ji mum. Foniké Menguè alaa page Facebook monétisaaɗo. Combat on kanko hikkoto yeeso. Ko ɗum woni activiste jo. Kono hannde popularité mo Agi mari on, hay Foniké Menguè alaa on. Hay Foniké Menguè alaa on. Popularité mo jonnuɗon Madik Sans Frontières o, ko hay Foniké Menguè o heɓaali on. Pourtant le ɓe eɓɓondirta. Conviction ji maɓɓe ɗi wanaa gootum. Je suis désolé. Ko ɗaɓɓayɓe ko ñaama e marɓe combat politique fii Lagine fow. Agi le King, si ko yiɗnooɗo Lagine, wanaa Cellou Dalein o piiranaynoo de, ko fii yo Lagine change. Donc en anndi ɗo ko woni piirande Cellou Dalein, ko fii yo ɓe entretenu mo. Ko fii yo ɓe yoɓu mo. Ko fii yo ɓe yoɓu mo. C'est tout. Sinaa ɗum, o duwaaka innude kanko protection makko on ko nii e nii e nii. Mo duwaa ɗaɓɓude, kanko ko hombo so o ɗaɓɓane ko garde du corps? Kanko o ronka yaltude Sénégal. Ko be UFDG yaltina mo Sénégal, na omo nokku goo. Sinaa ɗum o démissionni, maa ɗum ko be jeejiton mo. Maa ɗum ko be jeejiton mo. Ko be versano mo mbuuɗi, ko contrat maruɗon, rémunération, ko contrat o signi, ko yo wowlu yoɓon mo. Awa respecte hoore mon, respecte waɗon haa Pullo Fuuta respecte musidɓe. Si maa ɗum haray c'est pas bon. Ko en fof wona yaweede. Ko en fof wona yaweede. Ɗum ɗo hino metti. Si mi ndaari ɗum ɗo, mi ɓurtay monaade. Ñande o ñande mi ɓinnay, sila waawno change de haqqille mon, onon ɓe wonɓe ka réseaux sociaux ɗo, wonɓe UFDG, ɓurɓe ɓe, na fof de, lan anndi y a des gens super intelligents, faamaɓe ko mi haalde kon. Mais woɓɓe goo no ton, ko ɓe alaa mindset. Kamɓe kala, tant que hiɗa yimande ɓe ko ɓe faalanande kon, hiɓe ton. Ah, mon frère, tu as raison, ko goonga ma, ko nii e nii e nii. Utilisez brain mon on, hakkille mon ɗen. Parce que Allah no okkiri on hakkille. Observe on yimɓe ko haalta kon. Ndaaron le pour et le contre. Ko honto goonga on woni? Ko goonga on woniri, wo woniron ɗon. Mais woto on jaɓu goɗɗo watta on jofo. To on jaɓu goɗɗo utilise on watta on gawa. Parce que ɗum ɗo hino kaani. Goɗɗo haa hannde mi yi'aali blogueur jo dari no manque respect ɓeyngu leader politique jo à ce point là. Ma leader jo on kanko tigi. Sous prétexte ɓe waɗa ɗum ɗo, ɓe waɗa ɗum ɗo. Ils sont ingrats. Respectez hoore mon. Respectez hoore mon. So on respectaali hoore mon, yimɓe ɓen aray rewa e mon. Ɓe heɓa popularité, ɓe yalta, ɓe manque en kadi respect. Min non ko wonaa mettude ton. Ko parce que hay leñol ngol fof jooni ɓe ukkude nde haalawi maɓɓe ngi. Ça fait très mal. Menen wonɓe personne extérieure ɓen, on se sent concerné parce que jooni ɓe wolay fii UFDG tun, ɓe wattora ton fii Pullo Fuuta. Pullo Fuuta ko nii e nii, na meere ko ɗum, ɓe ɓeyna wo ko ɗum haɗi laamoɗen. Parce que en moƴƴa, sey ɓe monani Cellou Dalein wo ko ɓeynta ko ɗum hatta laamoɗen. Anndale fof na contre, na fof na contre Pullo. Fof kadi na UFDG woni. Donc, imposer respect on. Si goɗɗo faalaama yahude, yo yahu. Agi no faala dégagude, yo dégage. Ko faala yahude, yo yahu, libre à lui. Accon kadi goɗɗo si yehi tawti ere on no CNRD, yo yennu mo. Parce que on jonni mo importance, jokke haaju mo. Citoyen jo ko Guinéen jo ko faala wonude wo yo wonu. Mo faala o yahu tawta Sidiya, o faala Mamadi, si mo faala o tawta Sellu, si ko faala ko Baw, laissez les gens. Woto on force yimɓe ko bee ɓe wonda e mon. Accitee mo kala yaha wona ko faala. Ko ɗum kadi heɓoton teddungal. Mi salmini on.